kha kua sung tawntung hong ompih a, kha sawm kha, khuado kha hong tut i biak Pasian minthanna khempeuh tang henla, note tungah a thupha hong om paisuak ta hen. Tuni-a i vekpi a i ngaihsut ding a kong teel, kong kigin pen democracy thanemna, the flow of democracy. Kong gente ka siam kei leh nainganzi peuh hong suak kha ding hiam thei lo. A hiang nainganzi gen kong tum kei a, Pasian mite nuntak zia i ngaihsut khawm dingin ah hong kiging hi. Thu ngen ni. Van Pasian, Kha Siangtho Pasian, daitui bangin hong takin mikim lungsim sungah hong bung inla, kei na nasempa ka genna, ka kam ka muk in a cit lohna khempeuh nang hong gamtangin, hih hun sungin ah nang tawh kimu ngiat, na kamzang ngiat dingin hong siampha in, ci-in Topa Jesuh min suang hong ngen ung, hehpih in Topa Pasian aw. Amen. 1987 kum hi ngel e, ciamteh ing. MBC ah AGS semin ah ka om laitakin, ei Zomi sunga i muan i suan, i makai minthang nainganzi ah Kawlgam bup dongah vuanzi a sem i makai khat hong pai in ah ka mai a tu-in, "Siapa, nang tun MBC a tavuan lianpi nei na hih manin ah hong kidawm mahmah un maw? Ei Baptist-te pen democracy nautang ngaihsutna, a tamzaw ngaihsutna tawh pai ahih manin ah hoihtakin thu hong gel un," ci-in itna, deihsakna, kei bek hong it loin Pasian itin Kawlgam tuiphumte a itna tawh hong gen hi. Hi mah ve aw. Ei tuiphumte in ah tangtawng 1600 hun lai a kipan democracy i zat hi a, nang bangci leng na ci pen a le ci-a ka dot leh, e maw, hong gen ning. Ko khua khat vei tuah se ngei hi ung ei. Ka khangnote un zu ne ne, zu ne, Baptist in a kham lo banga suak taktak a ne ka cih nang ka theih lote, zu ne teng khempeuh hawlkhia ni pawlpi sung pan ka ci uh. Gen phot ta lo, ne, ne ngei a ne, dawn ngei a dawn. Tua hi leh mai nipi ciangin ah hih zu nek vai, zu ne nete pualam mah ut lo pipi a i koih kul ding hi ci-a ka khensat uh leh, ka khangnote un sazianpi khat hong keng mawk uh e, hawl dih un, pawlpi siate aw, upate aw. Ei tuiphumte a tamzaw thu democracy tawh ki-uk hi mang man hi. Tua hi leh ko zu ne ne khangnote hong hawlkhia ding hi uh leh, ko hih laitakah sazian khat nei ung, hong simsak un ci. Sim kei, khangno lianpu a ban a ban a, a tua khangno teng veite upate, a ne lo pastor pa le thum bek om zen ahi ve. Tua ahih manin ah no ko nong hawlkhiat ding uh hi lo in, a tamzaw ko ka hih manin ah zu ne lo teng kong hawlkhiat uh hi, hong ci hi. Democracy hi ngei mah, a tamzaw thu tawh ki-uk a, zu ne lo teng hawlkhiat ding dan suah mai uh ahi ve. I zat siam kei le maw, hih i Baptist paidan nam sagih i neih lakah a tawpna, a tamzawte thu tawh pawlpi ki-uk ding hi. Democratic form of church government. A tamzawte thu tawh. Tun a tua banga a pai tanglai Pasian mi, Israel mite paizia gen nuam hi hang. Kum 430 sal a omna uh Egypt gam nusia pai ding awksak zel Pharaoh kumpipan, gimna nam 10, tua teng bel i theihtheih sa mah tawh gen guisun nawn kei ni na. Ni 50 pai khit uh teh thukham nam 10 tui sanga siamah Mang in ah hong patpih. Thukham nam 10, Pasian tawh kizopzia ding, mihing le mihing i kizopzia ding, tua teng ngah. A hiang tua Pasian mual Sinai zong kici, Horeb mual zong kici. Tua pana suan nuam nawn lo mawk uh hi. Hiah om ni, hiah om ni, om, om, om. A sung teng uh a siman si. A sawtnate Pasian ah, no hih takah na om uh, hih mual ah na om uh sau vei ta, pai, na mai uh nawt. A mai uh nawtsak e. Ni 11, ni 11 hong pai khit ciang un ah koi tak tung hiam cih leh, a lut nading uh Kanaan gamgi, Kadesh Barnea kici gamgi hong tung hi. A ol peuhmah in paisuak pah le a lut khin phial hi ve aw. A hiang a tua gamgi a tun teh Pasian sawl zong hi lo, Mosi gen zong hi lo, pawlkhat kithutheisakin, tu-in a lut pen mah ta ding i hih manin ah, i lut nading gam pen a hoih hiam, a hoih lo hiam, tui tam hiam, mual tung hiam, zanglai hiam, gam en dingin ah spy, gam en dingin ah thauhlanzi thukan kiseh ni ci. Pasian sawl zong hi lo hi. Amau kitheitawmsak, a gampi i zah luah ding, i kan buang loin ci ngel ding. A gen leh Mosi in ah, tua na cih uh leh hoih tuak gawp e. Tua ahih leh minam khat panin ah khat ta, Jakob suan 12 pha i hih manin ah nam khat pan khat ta, Judah suan sungah Kaleb, Ephraim suan sungah, Ephraim suan sungah Sid a min. A hiang Mosi in kheltawm in ah Joshua, Nun tapa, Nun i cih nop ci, Nun tapa Joshua, amau gel leh nam 10 sung pana a deih uh, a makai uh 10. Va paito unla, leitang va en unla, mite omdan va en unla, a khuatui va en unla, va kan un ci. Pai nung ei. Pai, Zin kici gamlak nawk kahto, khua khat khit khua khat, mun khat khit mun khat en uh. Mun khat ah amau paina pen lenggah palte, i Lai Siangtho in ah lenggah palte gah hun ahih manin, a pai leh lenggah na gah ngei nu aw. Hi ciacia, hi zahzah cin. Lo uh in ah pasal hat nih in zawng uh hi. Tua mun pen lenggah lawhna mun, Israel mite in lenggah a lawhna mun ci-in ah Eshkol a min, Eshkol kuam phuak uh hi. Pai lai, Jordan gun ah a pai, pai, a pai, pai leh ni 40 sung sawt uh a, hong ciah kik uh teh mi 12, mi 12. Hong thupuak uh kibang lo hi ei. Den a i gen, Judah mite suan Kaleb le Ephraim suan Joshua amau gen a tuam. A dang 10 teng in ah, koi, no gen pha dih o, ci, gensak. Ala, ka va paina pen uh nong sawl mah bang ka va pai uh a, ci. Thupi thum hong gen uh ahi ve. A khatna, a mite mahmah pen vandawn holim ai, tung et kei a om. Khat pa bang ci, kei bang maw ka et leh ka lukhu kiai lo maw, ci nai ve. A dak lohna lukhu kiai ngel ding. Gen, a mite mahmah gol thei lua, hat thei lua. Kote pen kauphe bang bek hi ung, ci nai. Min kauphe bang hi uh teh ci lai uh hi, kei uh ko hat ung a ci ding kim lai. Kote pen kauphe bang bek hi ung. Amau zong ko hong tua ci mu e. Kawlten bang ci, tengge daw sei, lungsim neu khol. Min kauphe bangin hong mun teh. England te MP pa Israel kici a tom. A lawmten ciamnuih lai, hei, tali, maisan, la, hong pai. Naupang bawl a bawl uh e. A iang tua Israel bang ci hiam cih leh, e maw, na theih ding uh a, mihing i kiteh ciangin ah i ngawng nuai siah kiteh loin i ngawng tung siah bek kiteh hi. No bang a na let zawkna uh, no gen teng mah ka gen. Ngawng tung siah kiteh. A lungsim niamsak lo ahi ve. A lungsim niamsak lo. Kei. I am kei. Ei a ten tua i Lai Siangtho a ten bel, ong ngen un, kauphe bangmah hi mai ung. Amau zong tua ci mu in te, ko zong tua ci mu le lung kauphe hong sa ding uh hi. Lungsim neu kei. A tua sawnsawn a, Piancil a lian 6 sunga mite tam cianga leinungakte van mite in hong kumsuka luppia a ta nei uh, a ta neihpih uh, Nephilim. Tuate suante Anak, Anak, ngalkhuahang, ngalkhuahang nam. Tuate mu na om kei uh inah, phe muamua in, ei bangte lut zawh vet dih kei, a mite mahmah ol kenteh. Tuate a khuapite uh ka et uh teh maw, Jericho, Ai, ka et kawikawi teh, van holhola kulh siang uh hi, kulh. Kua lut zo mawk ding? Kua lut zo mawk ding? A gam bel hih takah kong puak uh a lenggahte in a hiang, a vekpi a ka et ciang un ah, dena i Siapang Lai Siangtho simna, midangte a puk sisak thei ding, a gam uh zong hoih bek kei, paitak kei ci. Gen kei, khat kipan gen, a dangte hi ai ve, hi ai ve, hi lua, amau gen a ma nei maw ci. Amau teng kithaukhan ngeingai. Tua teng pi a zak cianga a pai lo i teila mi, Hebia mi ci lo bel ci, a vekpi hong paikhiat ci lua bel 6000. Ei Zomite sa tam zo, ei Zomi kigawm Falam, Khalkha, Kanpetlet, Min, Matupi tam zo hi. A tua teng pen lau lo ta, nu petmah aw. Ni hizah kipai khin a, kap ngeingai uh ci ahi ve. Bangci tam lo hiam cih leh Pasian in hong mudah ta hi. The Lord hate us. Hong mudah ta hi. Bang hanga a si ding lel a, hih tanpi hong paipih a, Egypt gam a si lehang, Egypt a i han kum 430 i omnasa, ba tua takah hong sisak lo a, hih laitakah mi khutlum tawh si dinga hong paipih hiam? Lau lua. Mosi, a sanggampa Aaron, a tuate maimah hi zen beuh, Ana kiu ka sak. Ana cih kammal tua in ah kizang nai lo ding. Gen. Tua hi leh ei sungah makai kiteel ni. Ahi Mosi, Aaron te in ah hih zahta paipih, San Tuipi a kanpih, haksatna a phutpih, makai teel unla Egypt ah ciah kik ni. Ka zi ka tate uh meigong tagah suak dinga, galmat suak dinga, ko hih laitakah ka sih veve ding uh leh kileh kik ni. Kileh kik sawm uh hi. A tua laitaka tena laisim Kaleb kipan paito ni. Eite pen a zo thei lo ding hi hang. Pai ni. Pasian ei lampang hi. Pasian hong zawhpih ding hi. Paito ni ci leh pai lo e. I sanggamte thugen in ah ka lungsim uh hong neusak khin hi. Pai lo ding. A gen lai leh suang tawh deng lum uh hi gel. Joshua le Kaleb suang tawh deng lum un ci. A tua banga so ngeingai laitak uh a, papi khat in Khanan ka pai sese laibu khat at nuam ahi ve. Ai a at ding mu nai lo. I minam sungah laibu hoih piantit ka pai sese ciam a tua. A at dingte hoih taka at. Amau lam khualzin kim lai a at diam lo cianga Khanan ka pai sese at nuam at thei lo. Kileh kik ho ni, ciah kik ni. Tua cianga kuang kipan hiam cih leh Pasian amau a puanbuk sung hong a phun hi Joshua, hi Kaleb, hi Mosi thah ding hi, denlup ding hi ci kei kikum kei uh ahih cianga Pasian amau lakah a puanbuk mai uah hong pai a bangci theih. Lai Siangtho sungah Pasian vang, Pasian a om leh meikhu, meikhu a khu a kilang hi. Isaiah lian 6 ah tua pen amau Hebru mite in Shekinah, the glory, Pasian vang tua sungah om a. Mosi, Aaron hong pai. Hihte in ah bang hanga tutan bek kei hong simmawh uh hiam? Tuipi na kan loh kong kanpih. Egypt gam pana suakta zo lo a kisan kisan a na om uh gimna nam 10 tawh kong hotkhiat. Bang ka nasepsate en lo hiam hihte in ah? Ka lungkim lo hi, kei hong simmawh uh hi. Tua ahih manin ah hih munah pulnatna tawh ka vat mai ding a, no hih laitaka ding, tu laitaka upate Joshua le Kaleb lo ngal in ah Kanaan gam mu lo ding hi. Na vekpi un hong vat mai ding hi. Pasian in Mosi zong dopbawl hi. Nang zong pang simsimte amau lamah thu nong ngetsakna mun mah, amau a dinga na luang na khamna mun mah, nang zong pate, nang zong mu lo ding, ci hiau e. A khasiat huai dan. Tua zah a Pasian makai, Pasian nasem, nang mu lo ding. Upa, nupi papi khempeuh mu lo ding. Na tate un, ka tate uh galmat samat suak ding hi na cih uh, na tate un luah ding hi. Joshua le Caleb amau thumang, thutang, thudik uh ahih manin amau gelin mu ding. No a dangten mu lo ding. Joshua zong Lai Siangtho sungah leitung a mi lungduai pen ci sa mah maw. Kipan in ah, Topa, tua ci mawk lecin Egypt mite in ah, Pasian un Kanaan gam tunpih ngap kei e, tunpih zo kei e, lamkal ah lamsam in ah simang khin uh heng ci lo ding hiam? Pasian pau bang, Pasian pau ding bang hilh nong ahi ve. Tua ci ken khial ni teh. Khatvei, ya, Pa Dai No te na thungen ding sam e. Pa Dai No zong tu dong hong dong nai kei veng aw. Nai 1 a nong sap pawl om e. Zamboi te ciang nai 5. Sia Suan pen na sam masa se ve. Ka tun kibang lo. Ai tung khawm. Sia Suan nang thu ngen o, thu ngen. Topa Pasian, hih na tapa Dai Khan Pau inn khat hong pia in ci leng, hong ci leng. Sia Suan aw, Pasian nangawn Sia Suan kisak lian ahi. Sia Suan aw, na theih loh man hi, Lidong kan lamah inn mun khat pia khin ing hong ci ding hi teh. I lawm in a thei ngei tun na nih lai uh hia Lidong kan lai. Hong ci ding hi teh ci a bia. Tua bangmah Moses in zong, Topa, nang a mite that mawk lecin Egypt te nuam lo ding hiam? Hin khawi ho in hong thum ing. Maya bu. Pasian maw, a gam vanglakte gam hi. A it, hong it mahmah hun a om mah banga thumang luasakte ngot gam si ding uh hi. Nang sigal funeral service bawlin na ni tum ding hi, ci ta mel hi. Tua laitak lian in ah democracy ei guai. Men la ding nei, kua teng kik nuam ci leh a vekpi uh a kik nuam hi mai lo maw? Makai dang khatte lun hi del lal hi, Moses in a hiang tunpih za nuam keng, teel, kileh kik ding Egypt gamah. A hiang Pasian in ah ciaphiat a, hong uensawt, hong kikham ahih cianga met la lo sam. Met la lo sam. Tua hi leh tun kipan un, gimna thuak ding na hi uh. Kei sawl lopi a no le no in ah gamvan a ni 40 na zekai mah bang un ah ni khat kum khat in i tuat ding a, Kanaan gam pen kum 40 na pai ding uh. Pai ding. A hiang a upa, papi pasal nupite in luah lo ding, na tate uh. A luah ding nih, Joshua le Caleb. Bang hiam cih leh a kihta peuh launa. Lai a siampa khat in, hih gamvante in ah ngal khuahang khat hong tonpih uh a, ci beuh. Tua ngal khuahang khat hong tonpih pen uh bangci ngal khuahang hiam cih leh launa ngal khuahang hi. Launa ngal khuahang hi. Amau sawmte thugenna in ah a mite uh lausak, dipkuasak, pai nuam nawn lo. Hiah a hiang Pasian taktang kilakte nial thei lo. Amau thu a pai in mun khat va pai uh leh na na kido in ah lel sawnsawn. Moses in na za uh hia, na mu uh hia? Pasian loin en gal zo ngei lo ding hi hang. Tua ciang Thuhilhkikna, Deuteronomy a lian 1, Gamlak Vakna a lian 13, 14, tua tengah tua a gam vanvai uh cingtakah na ki-at hi. Tuni-in tua siksanin democracy zang uh hileh a kik ding, a kalsuan nawn lo ding, a ma nawt nawn lo ding. Joshua le Caleb in a pai e, Pasian in a eite a ding hong dosak ding hi. The Lord will fight for us. Pasian eite a ding hong dosak ding hi. Democracy thu a ten mawng hi ci uh hi. A man of courage makes the majority. Mi hang khat, hang gem kan no bang na uh hiam ci uh hileh, a democracy a sihsa manga hang takin a tel takin thei tang hang leh tua pa thu kimang hi ei. Tuni bel pawlpi kalsuan thusin hi lo i mana, pawlpi upa meeting khawngte siapan tua ci ei, a tawm zute thu zo ding hi cih ding zat ding hi lo mah tua a hiang Pasian tawh kizopna ah thu nih thu thum i et dingin ah deih. A masa pen bang hiam cihleh launa, fear. A launa un ah kong kawcip gawp a, a mailam uh nawt nuam nawn lo a, nungkiksak nuam hi. Ute naute, launa, patauh, dipkuatna, linna, launa i cihte a hiam mun bek a mi lon mun khempeuh ah, innkuan sunga ding i lau, i dipkuatna, i minam a ding dipkuatna, pawlpi a ding dipkuatna, i tate a ding dipkuatna, launa tunin na nei kha hiam? Fear, na lunghihmawhna, na dipkuatna, na lawmte a ding, na nasepna a ding peuh kekha mawk leng. Khat beng gen khin nge, hih launa i cih tampi maw. America te mipilpa Mark Twain in ah, i launa i cih laka 90 pen i phuahtawm hi ve aw. Lau loh ding pi lau khak hi ve. Na ciamteh ka neu lai-a ka vakvak le ka khua sungah U Cin ka cih khat in ah, e maw en no, ka taya si tut pha kha leng i ngoi keu ci hi. Dah lua, dah lua. A tua ta pha leh hi ven cin. Tunpi dong deh le zong i cih teh i guh kuak ci hi ei ci sawnsawn. A kei vak khat tua gel thusia ngaihsunsun, ngaihsunsun. Ka nu kiangah ciah kap kei. Nu aw, kap. A bang ci ne ci, nidang in la kapsan nong tung ngei kei a, a bang ci ne ci. Nu, ka taya si tut pha kha leng i ngoi keu a ci ahi mai hia ka ci. Kua gen ia? Ka U Cing in. Tut pha kha nai maw? Tut pha kha keng. Lau pongpong kai ven. Tunpi nong leh le zong i cih teh i guh bang ci maw kai cia tua pen i cih khit ding nangawn kipatau zen hi. I cih khit cia i guh kuak ci zen hi maw. Sinai nai maw? Sinai lo. Ai a patau lua. Dah lua ka hih ciang tua gel ka thei. Ka kah kei leh ka nu thusiam ka sak. Hin tunga a nahtang koi hong pia bilbel e. Siatbat nai ci dia. Hehnemna. Naupang bel om khang in ah, kah khawng zong a kimanna khat om hi. I lungkhamna tampi tak pen ahi lo ding, a piang lo ding, Mark Twain in 90% i lunghihmawhna hi. Kha leh, hong tua ci kha leh, hong tua ci kha leh ci a, a kha leh. Mangten if, vanpi hong kia kha leh, innpi hong cim kha leh, gen mawh lo maw. Lau nading tampi tak om. Pitek putekte, i tute a ding a i lunghihmawhna, i tate a ding, i mo i ma, i tanute a ding i lunghihmawhna. Ken nidang hih bang liang ding sa lo. Bangmah pia zo, bangmah sepsak lo nang na piangin i khualna khat hong om e, i patauhna hong om e, i dipkuatna hong om e. Launa. Ahi hang i theih dingah launa khempeuh a sia hi lo hi. Launa khempeuh. Launa khempeuh. Sangkah lai mah gen pahpah leng. Tun hiah CMBC pan Sunday School sanggamte hong pai ciang a, nipi sima pawlpi takah hong puak uh in ah, field work, Sunday School hong hilhsak hi. Tua laka ka lawmpa khat pen uh nidanga MP Mang Ling hi ci. Tun hong nusia ta hi. Ukalapa pai in ah, a sang naupang hi sa san mawk. A tua thu ngai kei leh, men lo paisan pi lo nga la dam, la dam ho bu, ci ke. Ka sianu in ah, sa nawn ken U Mang Ling aw. Sunday School ah sa dih lo. Ah, zai ya me. Tua phaya le ma ciau bu, ci pong. Pasian kihta ding dan khat a. I patauhna, i dipkuatna tampi tak, i tu i tata ding, i pawlpi a ding, i minam a ding. Tuno kitel hong nai deuhdeuh hian, i minam a ding kua teng hong dipkua, hong patau ding. Launa i cih a sia hi khin lo hi. I lau manin zong Pasian i muan hun, i thunget hun, ngen nuam lo pipi nget hun lau i cianga ngen hi hang e. Ahi hang i theih ding khatah leitungah launa beina mun, fear a om lohna mun om lo hi. Innkuan sungah, ei pumpi a dinginah, i lawm i gualte a dinginah. Canada gamah nupa khat om e. Tua gal thu kigen le lau, leitung galpi nih lai bangzah a si sim thei. Canada, Toronto khuapi pan. Thei kei maw ka cia lau uh hi ei tuate nupa. Zong lawmlawm nupa buang kithapia kei uh sa. Lau. Hih bang khuapi ah i om leh, ni khat nite i gam le midang teng kitawng leh, hong kisia leh, gal hong tung ding lo maw? Khuaneu, gamneu no khat zong ni, gamneu no khat. Gam limen en zawzen. A zon uh leh Falkland tuikulh. A hi takah om leng nai pai nuam takinah gal lam teng tung ken teitei le inah nuam takin om ni, Falkland tuikulh ah. Hi maw? Thukim maw? Thukim. Pai ni ei. Canada, Toronto khuapi pana Falkland tuikulh neu. Kuama theih ban loh, theih tham loh ding sia ngaihsut uh. Falkland a va pai uh e. 1982 kum. Va tung. Nuamsa lua hi mai. A lai nuam ei suakta ngei. Hih bang leitang om khong i pai hak lo ve le. A nupa uh. A tua le a zing cianga a tun zawh ni nih uh a, Argentina ten hih Falkland tuikulh ko a hi cin gal va sim uh e. Thau lawng za nuam lo, thau lot za nuam lo, daitaka om nuam te nupa galpi phualah va tung uh hi. Mataw leitung i cih lau lohna mun mahmah om kei ei. Canada mah ciah kik uh hi. Launa i nei kha hiam? Launa khempeuh a sia in ngaihsunin i lungsim neu teng e. Lungsim neu in om hiam? A nihna, launa pen kilawh thei mawk hi. Kilawh thei. I kiangah khat pen thumthum ai kei leh hong laulau leh hong lau suah mai ei ve. Tua cianga TBCY te, Zomi Tapidawte, nih le thum i omte zong i thugen launa vive, a sia vive, negative a hoih lo vive gen ding het lo hi. Kilawh thei hi. Paito ni. Amalekite, Hittite, Hit mite, Jebusite mite, Pasian in ei a ding hong dosak ding hi ci-a a makaiten a zolzol kim lai. E, i sanggamten hong lungkiasak hi ne a gen un pai lo ding. Kilawh thei hi. Tuate i thugente zong nat le sat vai, ei bel kimu peuh leng kimu nai le nuannuan sin i gen ding hong phul kei ve maw. Nat le sat vai bel gen kei ni, a sia vive, negative vive gen kei ni. I biak Pasian hong cingpa om hi. Leitungah gun tom pen Thames, River Thames kici a, London khua sungah luang a, a tua Thames gun tungah lei kidawh a, tua lei pen hih takita i leite dan ahi ve. A nuai a Thames va pai cianga a leite kikak thei hi. A gun neu ahih cianga lei kidawh den leh Thames bawte pai thei lo hi ahih cianga, tua Thames gun tungah lei pasal khat om in ah tuak dia kithawithawi mawk. A leitung pan tuak ding ngimngim ta, sawmsawm ta. A nuai-a palikpa in a lawm aw, na tuak nai mahmah ken, kei hong pai ning, bang hiam na lungkhamna, kikum khawm ni. Ama ngaihsut ngel a bel, huapa kiang pai leng lungnopna ngah leh thu ka ngetsak hiam, ka nget tuak kente cia ngaihsut. E, hong pai o, sam welcome. A nih uh a thu kigen, kigen, kigen in ah, a tawpna teh a nih uh a leitung pan hong tuak mawk e. Leitung pan tuak. Bang hang? A lawmpa lungkiatna in tua a palikpa zawh, huzap, lungkiasak. Tuak ni ei, i nih in. Tuak ni ei. Lungkiatna, lungkhamna, patauh dipkuan a i cihte a kilawh thei hi. Khat le khat i omte hong thu kingetsak ni. Ahi lo lam vive in ah pai kha kei ni, tha la ni, lawm thu ngen ni. I kiawhte zong thupha mah kipaih tangtang thu kingetsak ding hi hang hi. Le a thumna, launa i zo thei hi. 1933 kum America gamah depression kialpi tung e. America te nek ding zong nei lo, sum le pai zong haksa, bang ne ding zon tawm. Tua laitaka a me kiteel ding uh tung ci ciat ahih cianga me kiteel uh inah kuan ngah hiam cih leh Franklin Roosevelt. Tun ngah ta. 1933, amah pen a tamada 32na uh hi. Zathu khan a thuai la ta ding thu gen e. A mite haksatna la thei, a zawn uh la thei, a cihmawh uh la thei. Hong ding inah a nasep lut nadinga a thugen pen America kam mipihte aw, kialpi tungin, depression tungin i cih nang thei lo hiam? I lunghimawh hi. Kei zong ka lunghimawh, ka gam a ding bang cih ding, no zong lunghimawh. A hiang khat hong gen nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh lau ding mahmah om lo hi. I kihtak ding pen tua launa ci lo ngal i kihtak ding om lo hi. Na lau uh leh a lel khin uh teh. The thing to fear is to the fear itself. Launa bek mah i kihtak ding hi. Lau kei peuh leng nawt ding hi hang, phu ding hi hang, i gam a ding sem ding hi hang, ki-ap e. Launa kizo thei hi. Ka neu lai khawng un ah laibu no khat hong kibawl e. Hia, thawn no ten na thei kha uh hiam? A bu min pen Lau Kei In ci sese baw. Lau Kei In, bu no khat i paina pek kipua thei. Ka lawmpa Go Suan a cin ah, tua pen a paina pen zawl hel le zong keng, nitha kuan le zong keng, Lau Kei In. Tua bang khat om le a hoih. I lau ciang a mah tawh thang pia ding Pasian kam. Ei TBCY te in ah tua mah zong lau thei, mihingte lau thei i ciang a, i lau loh nading a i khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh na nei tek uh hiam ah? Amah lau hiam ang pusuak ngam kei pak in ah. Pawlpi inn kim ah hih khat tek kipia hi ve maw? Pawl sung lut hong om leh zong khat tek pia hi ngei. Hong lut thakte na ngah nai kei uh leh zum ah na la un om ding hi. Hih i pawlpi phuat khiat lian a, inn kim ah i suan ding a i lim. A nuai bang ci, note kong ompih hi. Isaiah lian 41, a neu 10. Hih bang khat phawk genna nei leng, i lau hun in zong mihing i kihtak hun om, dawi le kau i kihtak hun zong om. Pasian kammal, nang kong ompih hi ci. Koi hehpihna tawh a inn ah hih a kisuang khin, a nei khin teng na khut hong lam sin uh a. Ka lai sang. Aw, nuam hang hi, nuam hang hi. A tua a lam lo te ve la lau lau i ci. Pasian na lau hun in ah la sa in, Pasian phat in. Kei PhD ka ngah nading a ka thukan pen dawi thu hi sese. Tua ngah MIT ka om lai a ka lawmte na sia, na sia. Dawi sia. Hong tua ci ko siamna tampi nei ka hi ci te. Um takpi om lau zen uh e. Tua ka kanna ka thu muh khat pen dawi lawm nei om e. Dawi lawm nei, ei mite mah a khua bel gen liang kei ni na. Tua a lawmte tawh kithuahte, a khuapihte mah mu thei lo mang. Khatvei maw, leiphungah ko na pang inah mi thum khawng pai uh, ka lai hampha ngei, thau ei, limci ei, ci. Bel diak ka kithawi uh leh la hong sa mawk uh ei. La hong sa mawk uh in ka lawmte uh khetbuk a tawi kim lai uh a khut pan unah ke diamdiam inah bangmah cih thei kei ung ci. La sa in na lungkham na lunggim hunin Pasian tawh kizom in. Lai Siangtho mun thum mun li bek lon ngaihna a hang om mel lo a i lau ciangin zong tua teng mah zong samsam liang a pha ding ve aw. Nang kong ompih den hi, kong ompih Pasian, Immanuel Pasian. Isaiah a lian 41, a neu 10. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang tha hong pia in kong huh ding a, nang hong huh in kong honkhia ding hi. Pasian lam pan, Pasian minthang ta hen. I lau i cih khawng maw, i phuahtawm, i lamtawm tam peuhmah hi. Tua launa khempeuh hih Kanaan gam zuante a lau ciang uh a, a paisuak nop nawn bang loh bang hi lo inah, Pasian muangin i nuntakna lam khual ding dih ni ci-inah tua teng gen nuam ing. I genna khempeuh Pasian thupha hong piaksak ta hen.